Odessa, sur la mer Noire, est née en 1794 de par la volonté de l'impératrice Catherine II de Russie, qui la baptisa d'après le nom d'Ulysse, en grec Odysseus, en le féminisant. Armand Duplessis de Richelieu en fut le constructeur et le premier gouverneur. Une ville nouvelle, donc, avec un port de commerce et bien plus tard un terminal pétrolier. Une ville riche, méditerranéenne. Aux bâtiments de style français ou italien plutôt que russe, à la population frondeuse et ironique, très cosmopolite. Avec ses kilomètres de plages de sable fin, toutefois mêlées de coquillages coupants, c'est une ville balnéaire très fréquentée. On atteint la plage d'Otrada en descendant la pinède à pied ou en empruntant le téléphérique. Qui vous y déposera en 5 minutes d'une balade avec vue époustouflante? C'est une plage populaire. Aujourd'hui, il fait chaud, 28 degrés au soleil, mais l'eau est glaciale. La douche, rustique mais efficace, demande du courage et de la technique. Il est recommandé de se tenir aux chaînes et de s'accrocher à son slip si on ne veut pas finir emporté par le courant. Ici c'est escalade du rocher, baignade où on patauge dans les flaques. Très peu pour moi décidément, tout ça est bien trop froid. J'admire les volontaires qui y vont et qui y retournent. Le robot est impressionnant et le costume sans doute éprouvant pour le malheureux transformé en sardine à l'intérieur. Mais le camelot fait son numéro et ça marche. сегодня гость у нашей планете такой робот. Да он не просто робот, а он трансформер. Он приветствует вас, эту планету Земля, любит вас и желает вам классного отдыха здесь, в этом легендарном городе Одесса. Сейчас может каждый La plage Langeron se trouve en plein centre-ville. Elle a remplacé la propriété de vacances de l'ancien gouverneur Langerona. On y trouve des resorts, des hôtels pieds dans l'eau, cafés et autres restaurants. À côté, un club de kayak, paddle, bateau. et un delphinarium très fréquenté l'été. Elle se poursuit par une belle promenade de planches qui surplombe la mer, tout en ménageant des entrées pour les nageurs audacieux en eau profonde. C'est l'endroit idéal pour les photos de mariage. tout au bout, on débouche sur le port d'Odessa.